Mało kto wie, kto jest autorem tych pieśni, a no, urodzony w Mierachowie, mieszkający w Golęczynie, ukończył wyższe seminarium, wówczas seminarium duchowne w Pelplinie. I cały czas tu w naszym rejonie ksiądz Antoni. Ksiądz Antoni Kowalkowski wzrastał w Kasiepści tradycji i wychowaniem w cenie Mirochowskiego dwory. Setka wielkich historii Mirochowa Kulekartys, cilesetlatny sedzbie starostwa. Po seminarium był krótko w Pucku, ty w Jansberku, a potem w Ciersku, skąd zajął się budową kościoła w Rytli, którym to leży między Cierską a Chojnicama. Budowa kościoła rozpoczęła się w 1909 roku, zakończyła się w 1911 roku. To właśnie tutaj zrodziły się te przepiękne pieśni, które dzieci najczęściej śpiewają w okresie komunijnym, a więc pieśń Kiedyś o Jezu chodził po świecie i Pan Jezus już się zbliża. Pieśń, która powstała, śpiewana była najpierw w parafii. Mam na to wspomnienia ówczesnych parafian. Następnie pieśni te były publikowane. Ksiądz Antoni je publikował w czasopismach dla dzieci. Nasz Przewodnik, Mały Światek. No i oczywiście i tam były podpisywane z imienia nic nazwiska te pieśni. I oczywiście w ówczesnych śpiewnikach kościelnych też można znaleźć, że jest z nazwiska i imienia. Z czasem zaprzestano publikowania autora pieśni i tak zapomnieli wszyscy, kto jest autorem. Te pieśni rzeczywiście one stanowią dziedzictwo wielkie tej parafii rytelskiej. Pieśni są śpiewane w całej Polsce, a nawet wykonywane są poza granicami Polski. Podczas wizyty Jana Pawła II na Filipinach również i tam śpiewano w języku miejscowym filipińskim tę pieśń właśnie Kiedyś o Jezu chodził po świecie. Mieszkańcy Rytla pamiętają o jego tutaj działalności, 33-letniej właśnie działalności. Z tej okazji jest też ulica księdza Antoniego Kowalkowskiego nadana w 1994 roku. 10 lat temu, w 1999 roku, z okazji stulecia parafii rytelskiej, mieszkańcy Rytla fundowali tablicę, właśnie tą, którą tutaj widać, poświęconą księdzu Antoniemu Kowalkowskiemu, a szczególnie jego pieśniom, tym dwóm najbardziej znanym. Ksiądz Antoni Kowalkowski pisał sporo, zajmował się także kwestią na budowę kościoła, pomagał także Kalwarii Wielewskiej, cały czas upominał się, żeby i też napisał przy okazji właśnie pierwszy przewodnik po Kalwarii Wielewskiej. Kiedy skończono Kalwarię Wielewską, ksiądz Szydzik zwrócił się właśnie do swojego przyjaciela z prośbą, aby napisał taką właśnie książeczkę. A dlaczego? Nie chciał nikogo naśladować, ani Wejherowian, ani kogo innego. Chciał mieć własną, wielewską rzecz dla Wielewskiej Kalwarii. Wydano ich w 1916 roku 8000 egzemplarzy. I to jest właśnie jeden z tych egzemplarzy. Wyszła też książka w głównej mierze poświęcona księdzu Antoniemu Kowalkowskiemu. Jest w przygotowaniu monograficzne wydanie, wydawnictwo właśnie poświęcone księdzu Antoniemu Kowalkowskiemu. I od czasu do czasu mamy takie po prostu wieczory wspomnieniowe związane z księdzem Antonim Kowalkowskim, spotkania, jakieś konkursy w szkołach tutaj. Także ta pamięć jest cały czas tutaj głęboko tkwi. Do zdarych te pieśnie napisane przez Kasiebo są najbardziej popularne na komuniach. Choć od tego tam czasu powstało wiele innych pieśni, w tym też w języku kasiepskim. I dalej powstawają nowe wiszte, a potem pieśnie. Czy jakie z nich będą tak znane jak tak księdza Kowalkowskiego? Wiedno je takie możliwość. Mają to stara, choćby w organizatorze konkursu maryjnego w Kościżnie, w ten latos był i zasunty rys. Stanąc chwila, nie mu czasu. Kłec na końcu tego lasu stoi kłesuk nad jeziorem.
a w nim panienka niewzora. W Kościerzynie mamy 2 sanktuaria i to jakby było taką przyczyną do powstania tego konkursu. Tam, ze szafirą sklenią jezola i ze szmaragdą wenieje las. Tam jest jenowły ze świątym dwora, swoje łetemku i gdy wszechcich nas. Tam mieszka Pani ziemi i nieba, czeki na ledi z kaszepścich strun. We łasku, błesku, kyrnic jak chleba, miłesce łyczec, medetni stum. Poetycznie brzyd konkursy ostatnich 5 lat je do poznania tery przez każdego. Wydrukowano jest to w książce w bardzo symbolicznym tytule. Musi mieć książka jakąś myśl przewodnią. 2 lata temu, czytając prace nadesłane na konkurs, natknąłem się na tą wiele mówiącą frazę Matko bólu i miłości. W tym tytule zawierają się właśnie najważniejsze motywy, które się pojawiały w nadesłanych pracach. Czy to twój brat, czy człowiek inny? Bo kto tego nie zna, ten w oczach Boga jest winny. Od czego więc zacząć, Maryjo? Jak uczyć się tej miłości? Najpierw niech w sercu Twym ustaną do nich wszelkie złości. Nie rozprawiaj o nich, niech milczą usta Twoje. A potem skieruj ku nim wszystkie najlepsze uczynki swoje. Nie myśl o tym, że czasem przez nich cierpiałaś. Sensem tego konkursu nie jest jakoś wyrafinowana zniżota, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby przez wiersz, przez takie bardzo indywidualne swoje słowa przeżycia dać ludziom możliwość też wskazania drogi i kontaktu z Matką Boską. Czy to są wiersze kaszepskie? Są, ale większość tych wierszy pisanych literackim językiem polskim. Natomiast gdy chodzi o zniżotę tych wierszy, to też trudno polemizować z tym, bo każdy ma swoją indywidualną drogę, a potem my też, powiedzmy, swoje indywidualne odczucia, z którymi ma trudno polemizować. Łebuć, jak serca dwa biją, jedno i sercem żywiąca, a dredzi to serce Marii, a jak ten miłość cekłegłe, co mógł bece wspierać, te klaknij, a włeły Maryjo, budź serce kłechut. Miesiąc maj to jest też początek wyżywienia w Centrum Edukacji i Promocji Regiony, w którym w tym czasie zjeżdżają sobie smoni a promotorzy gospodarczy na Kasiebach. Między innymi po to, żeby dać, aby odebrać osobliwe groda Kasiebsko-Maciugo. Wszyscy laureaci zrzeszone są z Pomorszczym regiona. Ludzie, którzy robią coś pięknego dla naszej ojczyzny, małych ojczyzn. No zjędzenie dywyty śleżność na podsumowanie naszego obecnego w Europejskiej Unii. Pekruch gospodarczy na Kasiebach przeniesie ty optymistyczne masle. Mamy co pokazać i możemy się czym chwalać, temu, że to, co my tu robimy, to jest po prostu rychty kultura, która żyje. Zmieniła się jakość myślenia, jakość życia, podejście do chociażby infrastruktury, która jest tak ważnym elementem dla rozwoju gospodarczego. Latosy pomorskie majówka była i w Ceprze sióstr rys.